tenggang ah. Bareh ndak ado. Anak asak sakolah. Ko nan gadang ka basunek lah. Paniang kapalo rumah ni, kapalo tenggang ah. Ko Pak Jorong balai ko lah di rumah ko lah gak. Liau lah nan agak bayi asam tu dia. Tapi lah payah lah urang eh. Ko parking lah pasti ndak ado nah. Banyak lah caro. Oh, angkang gaden lah, angkang jua lah inyo. Tapi ko buek yo tagih yo ndak ado deh. Ko lah baliau di rumah ko lah eh. Yo kok kini nah, lah banyak pitih lah, tapi payah lah urang. Kok jo lasuh, lasuh samo iduik ide nah, patuik den ka baragiah ka inyo nah. Nan anak ah, nan gadang saleru tu lai. Indak gadang lai bareh lah. Ni kok jo urang bae nan nampak eh. Ni cubo lah kok lai luluih den miko ah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Udah dapek den dak ah. Kantuik dia lah. Assalamualaikum, Pak. Sawak pintu ah. Ngari ni ah, urang piti ke kaitu ah. Pilik lah. Nak urang sawak pintu ah. Pak. Aku salah dulu hari yang. Pak. Eh, macam assalamualaikum ni ndak payah awek eh. Dia ndak dulu. Manga, Ustaz? Paralu ke, Pak? Waalaikumsalam. Acara? Pak, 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 eh. Itu kalau tibo siko, Pak, ha? Ngalai? Nyo tenggang apak ka situ, ah? Batanggang? Iyo, nyo lah pitih, ah. Pitih? Ndak ado jaminannyo tu? Eh. Ni kakok samo apak, Sik? Ah, kakok sajo. Mati patang. Ni sesi, Lik. Ndak barasi setiap alah dah. Eh. Oh, Pak. Ha. Patang kawan apak, ah. Ha. Oh, di baruah tu, ah, banyak pitih, Pak. Sia dah? Kawan buah tu, ah, tu, ah, pai urang tenggang kini ndak dapek dah. Ma banyak pitih tu, Den? Oh, iyo, ko banyak pitih mah. Ha, tu? Malam nyo rampok rumah urang, Pak. Nyo rampok urang, nyo cakiak tu, ah. Ha. Cakiak? Iyo, tu abih pitih saduo tu, nyo urang pilik-pilik udah tu, Pak. Urang pitih, ah? Iyo. Urang bagai sinan, ah, angkut takuik nan. Ndak, iyo, ndak angkut takuik, iyo bana. Urang pilik, Pak, urang pilik nyo cakiak urang, ado nyo bagik urang malam, urang maliang, ah. Ko dah kakok sabapak ko di sesi ko, abih den ngaku karajo luluik sabapak lah. Tapi ang labiah tanago lah, ang patang pi ang utang den lai. Eh, potong. Tigo hari ang karajo, ah, tambah sahari lai. Eh, potong iko ko. 5.000 pitih nyo. 5.000? Yo. Ah, ndak gai deh, ko tando jadi, ndak gai deh. Beko sanjo yo duo pitih beko deh, Pak. 45 lai deh, Pak. 45 lai. Yo. Iyo, kamari yo. Ko, baruah kenapa lai, Kak? Tu ba kawan ang utang, Stan? Inyo lah pai, Pak. Pak, masih, Pak, dah baliak dah, Pak. Beko kakok, kakok sabar sih deh. Dak kakok sih lah. Jadi, Pak. Karajo deh. Deh, ni, Pak, Pak. Bagi yo. Banyak. Kena aluan ni dia nya. Sawah tu lah, kakok lah. Lapiak sasak lah jadi nya. Ampatang nyo tu lah, pidi balapi, pilik kariang ka ruang ah. Nak dan nak ni lah. Mau kalau melalui tadi dulu balik ya. Kalau untuk mengicak, awak engkau orang rumah. Ah, jauh gaya apa ya? Nabi gua tiba-tiba lah. Ha. Jek ma, Dei? Jek ma, Dei? Ha? Pai ma tadi main? Main, main mamak. Ah, makan, Mak. Aduh, makan, makan, makan den Pak Diang. Ah, den makan Pak Diang. Duduak garaman den, den kunyah-kunyahnyo. Kan ngerek-ngerek bibia Mak nah. Yo, Mak mangunyah garaman. Oh, enggak, Diang. Bakok koreng-koreng jek ma? Hah? Bakok koreng-koreng dari ma? Ka balok kawan tadi. Di ma cakap balok? Ka balok kawan tadi. Itu ma balok, pek samba, ma balok? Lo nak tu lah. Oh, kau bunci paruh hidup kau unang kah? Pai lah mandai ka dalam dah. Pai mandai lai, tuka baju. Mandai? Yo. Gak barasiah mandai ti, busuak badan tu. Kau do sabuk sinan nah, puga sabuk tu. Eh, assalamualaikum. Salam. Eh, etik mah. Ngang, lai. Ketek ah. Ngai lah. Lah lamo dah tak kamari, pa duit tak? Ndak tu rumah duit. Eh, siko lah. Kang. Eh, nah. Lah lamo ndak kamari tak? Eh, gagah rumah tak ni tak? Lah, rumah dulu bagai sih. Oh, ya. Saya tukar cat ya. Cat iyo patang, nyo Abak Roza dapur. Pai mamikek buruang mah, ka rimbo mah. Dapek pitih baleh buruang maha, urang tu bali ka cat saboto. Oh, tu urang maha. Eh, tiak-tiak yo barubah tak kini ya, yo sagiah tak kini ya. Yo tiak-tiak bakiliak kini ya, urang naik daun, naik baraia sam ni tiak. Anu cita-cita tanah. Ah, je lagi mamakak. Pai mandai ka dalam dulu ah. Makan apa, Mak? Ndak ado makan ah, mandai ka dalam ni nah. Bibi Mak ngarek-ngarek mah. Ngarek pi ngecek jo Sutan tu yang mangarek bibi den. Nak den ko kancang ka salero. Iyo, kadang badan pak mau badannyo. Kau pusek sapana dah. Susah paruik dah. Ah, makasuang ngarek. Ai, ko ngatek ah. Dia nampak etek lah ya, agak baraia asal gini ya. Baraia ba. Dia ka mano etek ni ah? Iyo, jan cameh, jan bayi capek. Lihat kali etek ah. Barih ndak ado, anak sak sekolah, nan gadang ka basunek. Aden dikecek urang lua tu, eh. Eh, etek raso elok urang nah, nyo. Etek tu, kok ado indak, indak bisa, indak deh, ibo nyo urang pun nah, nyo. Den alun kamari, ah, assalamualaikum, se cek ang di sinan tadi, alah tahu makasuik ang, den, den jan ambok-ambok lah. Itu beda etek urang, etek, tahu perasaan urang tu, etek, ah. Yo, tahu lah urang, ah, dia pai ka pihak Pak Jorong tadi, ah. Tu? Lah, cucu assalamualaikum dah, nak. Ha. Eh, suruh urang makan lah, danga di rumah, suruh dia dari lantai, ah. Tu? Indak jawek salam nah. Tadi nyalang pitih inyo agak 50 nah, ndak ado salang nah. Ang kade manyalang lai, ka mungkin ang kade manyalang, caliak lah ang ba deh gah. Eh, denga, etek lah pikir-pikir ni, etek, etek ko elok pasti dapek, ndak ado tu tanak sanjo nyo agiah nah tu pangana den, den lah tahu dah sa etek tu ah. Ado yang ngarek etek tu kuniang etek, ado makan dah. Nampak lah deh ang, den ndak peka manyuruah jek Roza deh, deh ang, nampak lah deh ang. Den tahu sa etek tu urang elok tu, ah, kan. Mak. Etek. Ha, Mak. Ndak tahu lah nyo. Mak, ngarek-ngarek bibi Mak badan tadi. Jan abin, tu abang ko sanjo nah. Yo, den duo pe, ah, Tek. Alah, takuik Pak Jorong tadi. Ha. Kecek no ado urang, apo tu mah, urang kayu no, nyo cakik, nyo bagik urang mah. Nyo pilik-pilik nak buliah tu mah. Matu bacaknyo? Ilang 5.000 pe, ah. 5.000? Yo, nyo sakakok sawah den nah. Carito anu lai bana cakik urang kan ndak dah. Ndak denga garainyo, ya. Garainyo. Yo. Mamakak je lai. Mandai ka ni lu, ah. Mandai ka ni lu, ah. Tek, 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 tek. Lah, mandai nin. Oh, den pitih ndak ado di tanah. Den mancigok ang mangaluih-ngaluih cito kama lah pangana den di. Untuak di tanah sanjo ndak ado, tek salang lah den bareh. Tek lah banyak, tek lah sawah, eh. Yo kok bareh lah ado. Kok pitih ndak ado den, ha. Den tak terima. Ndak ado pitih lai, pitih, pitih je, pagi pitih lai. Mak. Ka pai ma lai, ka pai ma lai. Hah? Kama je lai. Pamain dang nak Pak Jorong. Ndak sanjo ko mandai alun lai dah, ha, ma bamain lah cak lai. Kan isi banang tu malala seh. Tek, anak tek. Iyo. Gagah anak tek. Mak tak pula. Ndak ado pitih dah. Lima, Mak, lima. Apa ang utang maleng ah? Iyo lah, Tek. Kan Leno yang nak bareh ka rumah, Tek, dah. Mak. Leno juo nak kok bareh, Tek, dah. Main, Mak. Yo, capek baliak jan sampai ndak mandai lah ko, Za. Iyo, Tek, dah, paduli Leno, Leno. Alah, Tek, lah. Ni lah banyak-banyak, Tek, ha. Ah, duduak lah siko lo deh. Dah ambiak bareh tu, ah. Banyak. Kanai kicuah rangek den nyo, kanai alui. Masak buah kicuah kini den nyo. Ah, cek anggah ngok-ngok weh. Andeh. Weh, capek ang bayi tu, Tan. Atu ndak tahu ge, laki den, jepok bareh kamari dah. Eh, bialah, kena setek yang nerimo ko, kena aban yang lagi, tek kalau dah sakit nyo lah. Tu aja lai. Eh, den bau dah, Tek. Eh. Alah, capek bayi. Lai makan nasi minggu mah. Eh, Tan. Ya, Tek. Oi, bisuak nan nyapok bareh sakali lai kamari. Ang buah sakakang bareh sadoa deh. Siko se ang deh lai. Buah anak bini kamari? Yo. Etek deh, lu etek. Muncul dah bacirek. Dia mangurek anak bini ang. Tiok mapakan se kamari. Di, tu lah suak ka tiok tokok warna, dak pedih tu warna, suak ka jantuang, ka dadu, baik dia. Kang tingga bareh kang bawa. Dak, dak, iyalah, mesti dia. Ayo, kan dak kicek dah kang makan, dah, kalau bareh kang makan dah. Tapi akal lah muncuang barunguk-runguk ka den tang. Ka jantuang lah pai makan kicek den. Tapi dok ka den namuah mampatenggangnyo. Cubo Pak Jorong mah, lah dapek ang. Ndak nak. Ili Pak Jorong kuduak balakuang. Abuak macam ni ha lakang satiak nah. Beden, ciko-ciko nah dah yang bacirek nah muncuang nah yang. Alai doh, ibo den caliak ang ah. Ah, utang ang baleh lo. Banyak anjo aja. Anjo ni. Bang. Nah, Bang. Makan, ah. Tak dia. Ya. Awak lah. Tak ada. Nak bali apak dia. Apa dia? Nak bali gigi apak dia. Lek, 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 pelong. Diam. Ada. Balakang kudiang batinyo, samo bang pidi ang. Mano pidi lah? Kudiang balakang ah. Ma bang. Ari lah sanjo ah, piak ka surau. Ah, mano tubuah lah. Tubuah ka surau, ka surau ari lah sanjo. Ah. Surau? Yo. Oh, sanganang adanya. Yo lah. Ah, mandai. Lu mandai, mandai lu. Tak tiada, cik, ha. Eh, cik. Ya. Dia mandai dah. Ha? Pak, dia, Pak. Paneh, paneh hari. Ujan-ujan hari, bareh banyak. Dah, sanang iduik dari lamo agak 2 bulan kanai bareh. Yo tek lasuah nan manenggang nan kironyo. Ko nan nungku ko paja ruang ko nan kayu nan tapi tenggang lah nyak yo gadai nyak yo anu gadai gawak. Namo nan kayu tenggang. Otan. Eh, eh, tak. Eh, mangalai-ngalai pusek amat. Indak, tek ko, anak urang deh main-main itu, tisa aia lah, aia manih dicubo. Lai kalua. Baru dia karajo antah, teh, ah. Ndak basah pakai sarawa, eh, Mak. Lah sudah tukar, antah. Tu ba, alah tanak nak ni, alah lah kanyo. Alah, Yas. Alah, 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 tanak aku nak danga nyo, ah. Anak-anak lo. Dia tak? Mama cek kah? Apo mancari anak den, den nampak Roza deh, dia. Dok kin tadi pai ka rumah Pak Yorong tu, kin, pai ka anak, anak pakai edang, anak. Oh, pakai edang. Ndak nyo jo rumah deh, iyo nyabuk jo edang. Serak ayang, ah. Eh, eh, nak bagai, kecek nak bagai, tak? Den itulah nyo, Tan, ah. Ah. Den ndak lah tacigoi roman nan mangaluih-ngaluih deh, den, Tan. Ah, piang, barunguak ang tadi, cang masuaklah kato kecek den. Sudah talingo suok, kalua talingo kida. Eh lah, itu lah, kalau nak bansek kau, kakanai katai biaso, dah tiap pia baleh. Yalah, tapupu muncuang, salamkan tanduak tau. Iyo, biar malih timpik tanduak makan deh, pinang. Tapi pasanan ciek sakarang nyo, jan sampai tau lah Bak Roza, beko lamo-lamo ang bayia bareh den. Eh, den lah taniayo ang, tenggang lah den jo Bak Roza. Apo tibo? Dia paneh nak cakap. Kok, nak makan kah? Hah? Oh, pucek bantuang. Ni berang bak ah. Ni minta tango, tango. Tango alah kah? Waper, waper. Tango nyo ado tulisan di kartus di, kartus tango, ya, tango. Oh. Tango waper, tango waper. Di karaton tu ado karaton mah, nyo pian mah waper tango mah. Oh. Banyak agiah nyo ang samo sajo apak ngan pidi. Lain agiah nyo deh. Tu? Tu. Nyo ba nyo lili batu, utang batu ba. Geser lah kito, Tan. Siko lah duduak ah. Pucek roman ang ah. Hah? Siko duduak ah, lah pucek roman ang ah. Ah, mintak aia mano ang tu, nak den cek ang pucek. Cek tu nak dulu lah, tak? Ko, untuak ya, Mak? Yo. Oi. Bismillahirrahmanirrahim. Ndak. Ngana anggian nak den tango tu. Ha, kini mintak iyo nak den. Ha, tu kok jan pidi urang samo sajo apak. Ha. Nyo lagi, Mak. Ha, pi, pi, pi lagi, ya. Abaknyo tang-tang batua den ni. Oi. Pak Jorong tu mah. Pidi balapi. Pidi nyo. Yang cak kabak nak. Mancing apo? Buak yang. Manih nak? Manih. Kena dia, iya, manih. Oh, jo gulu, jo gulu, biar nah. Ah, gini, Mak, mintak dia. Gini nak nanti. Tu tango, ah, tango. Tango. Wah. Tango, tango. Tango. Tenggo. Tenggo, dak tango deh. Ah, nang ngango. Woi. Ang kecek lah kapang dah tidang. Eh, pidi-pidi aja iduik, eh. Kok ndak talok dah kapang dah iduik sorang lah nagari, kok paralu jo urang, eh. Oh, tenggang lah urang nan bansiak gas tiak. Kuco ko, ko kini apak nan bapiteh. Beko satiak lah. Adi bawah roda apak nah, aman lasek ke lai, kanyo bahan apak nah deh. Kecek apak do, kuak do, Pak Sutan kamari, tenggang lah apak deh. Patenggang urang banyak gai. Buliah pilik-pilik nak dah. Oi, buliah pilik nak. Buliah pilik ya. Tak, aku yang kopi dah. Hah? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bukan tu payuang nan tasangkuik, kain suto urang pacawek. Indak do gayuang nan ka basambuik. Ha, kito carito lawak nan kito pabuek. Ha, samo tak? Panujun batinujun, papanamo tarang jua. Sawak pintu dagang ka turun, kirai lapiak baru batingga. Lah tu kan lurah balai molah ka kito lai. Iyo. Oh, dukungan untuak kito sanak ambo sadonyo. Di mano pun juo barado, di Pulau Jawa, di subarang tabiak, di subarang aia, di subarang lauik. Jan lupo sakeretnyo. Like, like-likenyo, komen. Beko lo, Mak ngecek lo ah. Kapado dunsanak kami, kami minta maaf yo. Oh, patang ko agak talambek pilem masuak. Kesalahan teknis ketek. Tu kok talambek ah. Kini jan lupo sakeretnyo, dipabanyak kok dapek sanak, tolong dibagiin sadonyo kan lah. Makasih deh. Tarimo kasih sanak. Alhamdulillah. Salim ado.